Las fuerzas soviéticas por fin liberaron todos los territorios ocupados para mediados de 1944 y se concentraron en atacar el régimen de Hitler. El Ejército Rojo avanzó en los estados bálticos, Checoslovaquia y Polonia. La batalla se trasladó a Austria, acercándose incluso más a Alemania. La conferencia de Yalta tuvo lugar en febrero de 1945. Churchill, Roosevelt y Stalin, jefes de los Estados aliados, decidieron la estrategia global en Europa, que incluía la división de los territorios liberados en esferas de influencia y la creación de las Naciones Unidas. Para marzo de 1945, la línea del frente estaba solo a 65 kilómetros de Berlín. Allí les esperaba una potente línea defensiva alemana, con innumerables trincheras, baterías de artillería, búnkeres y posiciones antitanque. Para fortalecer la defensa, Hitler ordenó que quien se retirara sin recibir órdenes fuera ejecutado en el acto. La Fuerza Aérea Soviética se preparó para asaltar Berlín, tomando fotos detalladas de las defensas alemanas, debilitándolas con constantes ataques aéreos y lanzando panfletos. La batalla de Berlín sería la gran final de la guerra en Europa y la mayor batalla de la historia, la que los soviéticos iban a ganar a cualquier precio. Para el 25 de abril, Berlín estaba sitiado. La capital alemana albergaba un enorme ejército con cientos de tanques, miles de cañones y cientos de miles de soldados. Una pequeña fuerza comparada con las que Alemania había perdido en batallas pasadas era lo único que separaba a los soviéticos de la victoria final. Esta es la batalla final.